Ebi byona bigambirwe obwo abatuura barikurenga omuri 292 okuruga omu woodi ya Rushozi, Kabwohe Division, Sheema Municipality obu babaire nibakiira embuzi okuruga owa mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni okurabira omu muny'ishengyero ahabwa Sheema Municipality Dickson Kateshumbwa nk'omuringo gumwe gw'okurwanisa obworo. So nyowe manya tinkwija kwikiriza ebintu bya nrm ebirikwija omuri Rushozi ngu mwaza kuteyo ngu ogwo gu n'owakati. Manya abantu boona turi abanya Uganda kandi abantu boona turi abantu ba Rushozi. Ati, Mutagaruramu oburuuru obwagize buta? Ahabw'okuba byanditsye banteeza omutwe. Hariho na seeri naagira, Bwana rdc nti mbwenu chairman za hati reeta coordinator w'owaasingirwe na n'owaasingire kandi ekye kubagamba amaziina. Aha, mbwenu mubagane. Reero twaza aho, ogwo akahagira, mbwenu ebintu byenzire. Abatwire embuzi barabwirwe obutakigyeza kuruga aha main ngu ahabw'okuba Purezidenti Museveni akiriyo nabongyera ebindi bintu akwataniise n'omuny'ishengyero Kateshumbwa. Izwera aha bareetsire empunu. Mwazitwara? Hati bareetsire embuzi. Twakuzitwara? N'ebindi biriyo nibiija. Kuza kukoma egi ni model village ebintu nibiza kuguma nibigira bita nahakuba hariho record nituza kwija obu mbiire ninkoragana na Ochocho tiyabasa kubaho owa state house kwija kubashomesa gye bagikuhe ogirye rdc nakukugyenda niwe arabishoborora ebyo okambiheza. Ojwekiire aba State House kandi orikukora nka Field Officer ahabwa Village eya Karera, Ernest Ahimbisibwe naagira ngu puroguraamu yaabo n'ey'okukyeena obworo omu byaro. Eki ekitongore nk'oku waakihurira ngu ni Poverty Alleviation kimanyisa ngu okwiha abantu omu bworo nikyo turimu. Mbwenu Purezidenti naayohereza ezo embuzi omu bantu ngu zikaabayambaho bazireeberere baruge omu bworo. Bamwe omu batungire embuzi ezi basiimire MP waabo Dickson Kateshumbwa owatooraine woodi yaabo kuba Model Village hamwe na na mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni owikiriize. Nka famire yangye nindeeba twakutunguuka ahabw'okuba egyo embuzi nindeeba erahika so yaaba yazaire yazaara nk'emyagazi nk'ebiri nindeeba kirikuba kiri kirungi. Esande ibiri enyima, woodi ya Rushozi obwa hati eri Rushozi Model Village, abatuura bakatunga empunu 268 okuruga omu State House ahansi ya puroguraamu eya Presidential Poverty Alleviation Programme, hati babongyeire embuzi ngu obundi bakatuntumura obworo. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.